Tērā pea he whiu ā-pūtea kei te haere ake ki te kapa whutupōro o Wīwī i te uepū whutupōro o te ao mō te takahi i āna ture. He ai ki ngā kōrero ka eke te whiu nei ki te 5,000 tāra. I te wā o te haka i te whiringa toa i whakawhiti te kapa o Wīwī i te rārangi 10 mita. Engari kei te whakamihia kētia tērā mahi ā rātou e ētahi Māori. He kurutao, he kōkiri, he kawau māro, he niho taniwha. Koinei ēti o ngā momo ingoa mō tēnei nekehanga ki tā te Māori. Ahakoa he aha te āhua kua whakaritea, mēnā he kurutao, he niho taniwha rānei, koinei tā rātou whakautu ki tērā o te haka hei karo te mana, te ihi e whakaputa mai nei. Nā reira, kāore he raru ki au. He tohu whakaute tērā ki au, nā te mea Te hanga nei, kua hoki rātou ki a rātou anō me te pātai, me pēhea tātou e whakaatu ki te ao, ki te kapa Ōpango, kāre mātou i te mataku. Heoi anō, kei te whakahētia te uepū whutupōro o te ao i tēnei nekehanga a te kapa o Wīwī, i te mea i whakawhiti kē ētehi kaitākaro i te rārangi 10 mita. Ā, nā tēnei āhuatanga anō, te uepū tēnei ture i whakatokatia i te tau 2007, kia āhei te kapa, te haka, ki te whati e 5,000 tāra te utu o te whaina. Ākene pea āhua Taki tokorua, tokotoru pea noa iho i whakawhiti i taua rārangi, kāre he aha. Kua roa te kapa haka o Paora, te rōpū manutaki e whakamahia ana i tēnei nekehanga pakanga ki te whati te tikanga, ki te whakawhiti rānei te tangata, ngā tāngata i te pae o te riri, he pakanga kei te haere. Koinei te wā ka whakatakoto te arotokotoko, ā, kātahi ka whakautu mai te manuhiri i roto i tō rātou āhua, kei a rātou tērā. Nā, koinei te āhua o tēnei, tēnei wā. Koinei tā rātou whakautu, kia tīmata mai i te, i te niho taniwha kātahi ka hīkoi mai ki mua. Hei te mutunga o tēnei wiki puta ai te whakatau a te uepū. Anzac Pikia, Te Karere. Me te aha.